vote bo tame pu charvo charvak ave. Pini itum recho aphan chopha tame itum recho, pini itum kopi akeso tame ning dukpik ning oipik hangkang. Pini Karbi atum kachingri, Karbi atum kachingrum apor Karbi pu chepathenang. Avi ka koma Karbi avi pu chepathe pen pini itum chingrum nang pu sitame pini kopi aning duk pen nonle kopi alam pen non pini alangli labangso chatai along vangvedet ke lake ning dukpik hangjang alam. Lasi amutpi alam abangke itum pini dak thekdaklo. Ilitum dak pini thekdaklo, ilitum non lang nang pulote pini labangso K-A-C amei rat pachingrumredet nang pu nangkhamkhe dopik dopik. Tangka anangkhamkhe anangkhamkhelo. Nangli monit nangpachethak anangpachethaklo, song anter anterlo. Party atum bidi langno pen lam kalili kalang lang pangjarlo pangjarlo. Rat abang pachingrumredet nangji pu. Pini labangso kachetong along kechengsi lang Karbi atum kachingri si kachesong pu labangso kachesong along pen jasemet pen ilitum pini kachini ke pini Karbi atum nangvirangrang kechokche ke kaita songja kechokche si pini Karbi nangvirangrang. Pini thekdaklo labangso chatai along. Pini thekdaklo Karbi Anglong along songja dopik. Pini nangli khei chinghonpik pu-i. Nangli pini khei pavirangve Karbi khei aphan chinghonpik pu-i sitame. Pini itum pilo kachini ke. Nangli pini khei pente party si kethe pu pini chinilo nelitum. Pini khei pente pini song si kethe nangli pini khei chinghonpikpo abang ta. Nangli methang party charkan pet pen pini dak vang ahe. Pini nangli song chinghonpikpo abang ta pini song charkan pet pini labangso chatai vang ahe. Lasi amutpi ke ning oigri. Karbi atum ke kachipulir charju thekthe kaide chipu ak ak e bole charju thekthe Karbi atum. Karbi atum avi along si kechokche kedo. Karbi atum aning angthek along si kechokche kedo. Karbi atum kechokche ajoine si pini Karbi khei nangvirangrang itum. Ning oigri kechokche ke ili Karbi along si kechokche kedo, ili angthin along kechokche kedo pusi pini Karbi nangvirangrang. Anuttin ta labangso alam chipu chemathai cheroi sinang. Pini itum keche kebi an phung nangpo pini hangkong. Pini keche kebi an chokchepo hangkong. Pini longle kelang nang chenangki thipo hangkong sitame kechokche komatlo, Karbi si kechokche. Lasi pini chepakeng kechengsi alam ke PGR, VGR alam kachesong chunche tik ke arjap thipji lapen puthot komantu ma kachesong ne kitum cheparjuna rat atum nanglitum do-ikji kadi. Do-ikji ke. Party kali nangli dak prekjam party along keklem atum do-et le chinilo. Komane party along, komane Congress, mane ASDC, mane APHLC dak do-etlo sitame. Jasemet pet labangso Karbi akhei le kevirlo pulo tangte penang ke party a-flag ke rap urkok chodi ke. Rap urkok chodi pini, nangli pini khei ajoine pen nangli pini khei ajoine pen nangli pini khei aphan chibikok, nangli pini party kabathe, pini khei chibikok, nangli pini longri longpat chibikok, pini nangli song kabathe, halabangso song alama, halabangso song a-party alama ke pini rap urkok chodi. Akhei nangvirchok pulo tangte. Lasi kechokche atum Karbi along. Itum lang nang pulote lasi penap penapik jongsi PGR VGR along jongsi eviction jongsi klemdet pulo tangte. Hala parai kedo la eviction along kedo abangphu atum jongsi keche kebi atum lapu parai vang pen jongsi longle nangnam thuet pulo tangte itum eviction klem nang pini ale dolang ma. Lasi kechengsi ke ning chibik noi, ripik noi, pini ladak kevang an abangphutin rong asar, rup asar, riso asar, klengdun klengsar pu do-an atum ta ethe alam kachini nangji abang ke, ilitum pini pen ke Karbi atum komane keche kebi aso aphan longle bondhok paikas kibi abang ington nangpo ilitum. Lapen kechokche kethenei dolang ilitum along. Kechokche kethenei kopilo, ilitum Karbi atum kur kepon. Karbi atum kur kepon. Penap kaprek akhei atum nang kaprek kaprek pen kachepachor atum dolo. Kaprek akhei atum nang kachepachor atum seme abang ke kur keponpo ajutang ke ave. Sitame ilitum Karbi atum along labangso kur keponpo ajutang ta dokok. Pini labangso amei along, pini labangso chingrum amei lake nangtum Karbi det si chingrum le lake itum ke inglong aso ke pu. Hem isi kachepakeng. Komane Dimasa ke itum hem banglo, komane Garo ke itum hem banglo. Aphrangsi hem isi angbong itum chepakeng det sinang. Hem tum isi angbong chepakeng det sinang. Korte bangphli bangpho atum angbong chepakeng det sinang. Laso aphi penap penap itum hem bang aphan chimukup nang, chethan nang, itum chingvai nang. Pini itum dak Karbi atum si Karbi Anglong, Karbi Anglong le lake. Pini Karbi atum le chepathethe, pini komatlo chepathepo ke. Penap bang komane inglong aso hijamlo, chinghon itum akorte lo. Dimasa atum pini bang hem isi angbong chepakeng Karbi abang nanghangji ma? Nanghang-ik kadi? Pini Garo atum bang hem isi angbong chepakeng atum nanghangji ma ilitum an? Nanghang-ik kadi? Tangte itum Karbi atum hem isi angbong chepakeng non ma ilitum? Hem isi angbong chethan non ma ilitum? Sitame anuttin ta chinilo mekreng atu sitame party song dhorom kabathe ajoine pen anuttin ta methang aphan alo chungjong aphan basi anuttin ta pini labangso rat kachito Karbi pu chepatheji nang pu longrang ta ladak ta kapabopji aphansi klemrong. Pini Charchim along, pini Meghalaya border along, pini Charchim along ilitum aphan pini Karbi atum aphan aphong aphong itum aphan apran akarmut. Ilitum Karbi aphan nangpachithi aphrang, Karbi aphan itum aphan nangpanokle aphrang, chiklo jon throk aso Charchim along kechinang. Apap kopilo? Kanghu kangdong thek ma? Apap ke kopilo? Inut Karbi pu helo. Pathithe aphrang arju ma, nang Congress ma, BJP ma, APHLC ma, koso KSA lo arju ma? Arjuje kadi? Karju kopilo? Nangli Karbi nangpekok ke lahai Karbi apekok lo. Nangpekok lake nangpini ke lahai Karbi pini, lake poho ke nang poho. Halaso nangpangthek se pran armu do ke ilitum aphan. Tangte itum pi apotlo pini Karbi chepathekthek ilitum? Pini pi apot itum Karbi chingrum thekthek ke? Lasi ilitum ke kechokche ke itum alongsi do. Kechokche chepakeng